Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyon amin papagayan. Inta ibasa ti Lucas Kapitulo 6, versikulo 27 kan 28. Ngam ibagak kada kayo nga agdengdengeg kanya. Ayatan nyo dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo iti inbag dagiti manggurgura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan nyo dagiti mangidadanas kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Siyak ti inaw na. Iso ada kami iti pamilyak ti rumbang nga agnaad dito'y balay, Esther. Manang, makipagpakaasi akken ka. Uray makabulan lang nga ikan na kami iti pawayway kan ni Mario. Ikarhik, umakar kaming tumot lang iti pagnaadan. Ay saan na mabalin? May sangal daw laang. Nga manang, narigat ti agsapul iti pagnaadan. Awan bibiyang ko. Basta may sangal daw laang. Kalpasan ti may sangal daw. Pumanaw kayon dito'y balay. Mayat kayo man no saan. Mario, mabainakan ka. Diyak man lapulos na kumbinser ti kabsat ko. Tapno saan da tayo pa'y apapanawan dito'y balay. Ala, hindi ka nagsangit pa, Esther. Gusto ko man. Mario. Talaga kasta. Isuadi mon panunutan pa tinaramid ni Manang Aida. Kasano adyak panunutan? Sa dino ti umakaran tayo iti anak ta. Narigat agsapol iti pagnaudan. Kan maysa, adamat karbungak diti balay Tanapanawan dagiti naganak kada kami daytoy. Bakit? Jakmat la kaya tagnaad ditoy. Takas laawan apulos ti panagulimag ta. Malaksid ngamin akanayon na kangapaan ni Manang Aida. Kanayon pa'y nga agkibor ni Manong Lucio no nabartek asumangpat. Awan apulos ti panagulimag tayo. Hindi ka madanagan. Agsapol tayo iti pagnaidan tayo iti anak ta. Anya nga ibilas. Talaga pumanaw kayon. Uwan Manong. Tapno agulimag dagitag kapsat. Kanayon damot ngamin agsubang. Sa bagay, nailit magngaminan nga agpaiso ti balay na bakay. Iso arumbang laamay sa pamilya lang tagnad dita. Manong Lucio. Aywan gayam. Di mo man pa lalaan jail idi at TV yung ada ijay salas, bilas. Ha? Umayon to alayan ng dajay, nung makagatang kamin itikas jay mutla telebisyon. Apay nga imanugot ka. Kakaasit anagurnong tapno makagatang talang itikas jay at telebisyon. Ngam imanugot kakit din ang mabati ijay balay. Shh! Bakit? Gusto ka din. Kababain ka dagiti tinangdanan tangag pagkat kadagiti alikaman na kadwata dito'y elf ni Narkilak. Kasanumat ngamin, Mario. Imbatim kit din ti telebisyon tayo. Anya nga iti aramatan ta, ijay pagakaran tayo. At damot ti daan na telebisyon takat. Dajay pa lang taramatan ta. Iso abay-bay amon bakit. Patsyek ang makagatang tamot lang iti kasjay. Naimbag man ta naalukoy mo ni Mario nga ibati na pailaang ti telebisyon ang ginatang da. Anya kita sa anay. Ay, tapisag to pa'y no, agkad-kad ko ma. Anya? Maaramid mo ti kasta? Anya kita sa anay ngay. Mamin ano mo lang iwalagas ko ngay ni Bilas. Sa bagay. Ala, ingka nga roden agsakdo, tane. Awanin maaramat adanom, ije kusina. Anya? Baunan nak, kit-kit kita nagmayat ti bubuyak iti television, Aida? Kat, alangan mo't asyak tagsakdo. Kat sika talaga, danga. Naglaing kamatan? Sika ti lalaki? Ngam syakit din ti pagsakdom? Anya ngay mo't ti serbim anagdakkalan a karne, no kasta kakit din, salbag ka? Na, salbag gaya ma. Payman.
Di nakpagsasawan iti kastadang nga! Anay ko! Ayop ka talaga! Hudas ka! Nagatangsit ka! Ipakitak nga rotkin ka ti kinahudas ko! Kamaudyanan na. Naisimpamot la amin ang dagiti kagawaan ta, Mario. Madlaw na bambanog ka, bakit? Nakarkarupay ko matibanog ko no dinak tinulungan. Saan mo't mabalin niya patudon ko ti amin na trabaho kin ka, bakit? Ag tinulong ta, takas ta tirumbang nga aramid ti agasawa. Agasemmet ngay. Dua nga aldaw manipod imakar ta, santulan na ornos ti amin. Sa nabali ta... Ne, sino nga tatumay? Ala, siya kon timang kita, Mario. Dito'y kalatan. Pangaasim ading ko. Dituyak man pailaang nga agpalabas itirabi. Diyak kayo tamak kita ti rupa di demonyo nga asawa. Manang Aida. Najakla pang panunutan ti doang anak mi. Talaga makisina kuman kan kuana. Nga madamat nga min anak mi. Kat, asino nga yun ti mga sikaso kadakwada? Tay may kamutan nagkamang dito imakaran mi. Makamuda mo tinay ti biyagda. Agpapadadamat ang nagdadakkalan a karne. Diyasi kasunda ti bagbagida. Nangan ka ka din, manang? Saan pa'y nga ruda din ko? Ala, umay ka, taidasaran ka. Mangan ka pa'y, sakan to agin na itibasit asiled to'y naabangan mi apag naedan. Mario Lakay, agyamanak ha? Iti, anya, bakit? Taim manugot ka apaturugak dito tikabsat ko. Nga oray pinapanaw na ta itche balay mi. Shh! Di ka nagsao, bakit? Amom mat adiding la tinagbaitan to'y silid ta. Kanti silid ang nagturugan ni manang mo. Ang mga numangit na ka. Alangan mat adi mo tulungan ni manang mo nga ida. Kat kapsat mo tayo chay. Mario, Awan anyaman na kanyak, ti panang pasangbay mo iti kapsat mo dito'y makaranta. Husto lang tinaramid mo. Sa dino kumangay ti papanan na bilang laeng. Iso adinak panunutin, Esther. Tasaan ko akontraan tinaramid mo. agyamanak manan Mario. Talaga aman nakaawat ka unay nga asawa. Anyan, nasayang ti talungal daw pa naglib mo. Tasaan kayo matgayam nagbakasyon ni ti asawam? Naglipat bahay kayo matgayam? Okay lang, Edwin. Tinapatag kita. Adan pa nagulimot mo kini Esther. Amom, gayam. Idi pa'y lang. Nadlaw kun ti sabali adjar ti ipag kan bilas mo. Ha? Dahit ati agpaiso, Mario. Ammo ko na sabali ti ugali da, idi pa'y lang. Ang amjak la nagtagtag, ari. Tadyak kaya nga addam ako nayo kanya. Ang nasingpat ka talaga, gayam. Nagasam. Pinaturog mo pa, iti makaran nyo ti ipag mo. Idi nagkamang ijay ako nam. Alangan mo't asaan ko na. Kat nakakaasi tilanganay din. Limitam nga tatikan nawan na mata na. Aya. Ay sos, panag ko nagkat karmanan day jay, gayam. Si kakit di mat gayam. Tila ipagpagam. Mala. Agtrabaho takit din. Pasensyakan pa kita. Si kamot ngamin. Di mo laan na dan mat ti panagsasaom kanyak. Amom mo't ajak kayat ti kasjay. Di kan agunget ay da pa kay. Umay ka man. Nagbanglokan pa kay. Ala, di nakman arakupan kasta. Kan anya nagbanglo nga ibagbagam, kadyak pala nagdikos. Nagbanglo ka kunak lang arudan. Ala ni daytoy, sardengan nakman. Amangan nukala at asumangput dagiti anak tang. Pimanaw gaya mo da Esther kan Mario di tabalayo. Oh,
Agpakalaing damot nga agsolo. Kita man laang no kabaelanda. Kunamlan asino da. Ha? Naglastog dakit di nga agasawa. Amjak lapat yan nga agbayag da itinapananda na gabangan. Sigurado, agsublin tumitla di tabalay dagi jay, kat agpakaasidan to kanya, apag naedak ida dita, ta saan dagayam akabaelan ti agabang. Kaya't mo asawan. Isudan tinagnaknakam apimanaw dita? Kat, anya kumangay. Iso nga rod ako na nga agin lalaing da. Ngam sigurado, umay to agparinto mang jay kabsat ko. Agpakpakaasi apag subyak idang agnaed dita, tamarigatan dalakit di nga agabang. Mayat samo ti trabaho ni Mario abayaw mo? Anya kat tamayatan? Kasual laeng ti trabaho na. Manumot laengan nga iti sweldo na. Imposible, amabiyag na ti aginana. Ay kantap na mom, agrigrigat itan dagi jay nga agin lalaeng. Pua? Nay, Esther, si Kamat Gayam. Manang Puring, kumusta? Mayat latamat. Da kayo ngay ka ni Mario. Ibagbagamat ni Manang mo nga ay da, agrigrigat kayo kanon. Tadi yumat kabaelan ti agabang, ngam kundi panaw kayo ijabalayo. Anya? Dahita ti agpaiso, Esther. Kat no iwarwaras na pa ijay lugar tayo, asigurado amay sa kadagito nga aldaw. Kat mapan ka agpakpakaasikan kwa na. Tapno makasubli kayo ijay balayaw. Tamarigatan kayon nga agbiag nga agababang. Manang Puring, kayat ko kumapay ti makiistoryakan ka. Nang nasken ang makapalengke akon, tatlo makaawid akon. Ha? Impaawir ko lang amin ti anak mi itinagayem ko iti lugar mi. Iso apasensya kan ha? Ay, una yan. Nagdangamot tan bida iti buybuyaak at teleserye. Di namot tan... Mabisinak, ay da. Kayat ko ti mangan. Ay, ingkalatan ijay kusina. At dapay kilaban ijay. Anya, pakanan iti kilaban? Salbag ka. Hoy, dinakman ikasta-kasta si Kalusyo. Dinaksingaan tanagmaya ti panagbuyak iti teleserye. Danga. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay ayop ka! Nalaing ka talaga asuma. Tanugan ka man laengan. Among bakit? Mas daawak no apay analiday ka. Saan ka kadipay a kontento iti biyag ta ita? Kompletong talikamin ta iti pagababangan ta. Imanugot pa iti akin ko kwa ma-extensyonan ti pagnanaidan ta. Iso alimawan. Kaslasaan ka kontento. Ta nakalidliday ka. Saan mat ati maipapan iti biyag ta ita ti makagapo? No apay akas tuyak. Oh, anya nga rod? Nagrana kami kan ni Manang Puring ija tiyandaan. Tingay ka aruba tayo iti agnana at tapay ija balay mi. Oh, apay ni Manang Puring? Nagaduti na ibaga na kanyak. Napalalo lat tagayam ti panangilunlunod. Kan panang sarsarita kadata di kapsat ko. Anya? Kesyo agin lalaing takano apimanaw. Kunamlan kabaelan takanon ti agbyag asolo talaang. Kat tinasakit. Sigurado nga agsublitan to kano ijay. Kat agparintumang ta iti sangwanan na. Tapno palubusan na talaang ang makipagnaudmanan ija balay mi. Anya kalakit din aya bakit? Saan arumbang apaapiktaran ka itanyaman na sasawanda? Data ti makamu iti pudno. Saan mo apanunutan ti panangilunod da kadata? Tanaw na pudno lagi iti pamati, kan panagtalag ta iti Diyos. Dintukom na kadata ti anyaman akita ti lunod. Dayta ti tandaanam. Iso nga ipakpakaunakon. Di mo gurguraan ti kabsat mo, nga uray kas jeta aramid na. Kat
Anding hayam tulad ta. No bilang tagkasapulan. Ay, nairimpas kong dagitim paramid ni boss. Sigurado ang maragsakan dahi jay. Ni matkista. Apay nga ta. Hello, bakit? Mario, ni Manang Aida. Adda ka no iti ospital, tabinugbog ni Bayaw. Anya? Ala, mapan kay jayan ta sumarunoak. Saan arumbang abay-bay am jay kabsat mo? Takaasimat. Ala, agtignay kan. Ay, una yan, Manang Aida. Nakakaasikan. Nalabas mo tinaramid kan ni Bayaw. Esther, ading ko. Naimbag temay ka. Diyak pa hinangan. Mabisina ko. Manang, adda imot ko amakan. Di ka agdanag, tapakanan ka. Agyaman na, ading ko. Anya nga min aya, tinapasamak. Diyay awanan bain abayaw ko. Nabartag kat binugbog na. Ayot na diyay. Amangan mo't no addamanan din na nagustuhan kan ka, Manang. Talaga kit di nga awanan bain na diyay alosyo. Di pa'y lakat tumangad iti barsang atap no malpasan ti amin. Dayta ko mga mintiik katem nga uganin, Manang Aida. Saan arumbang nga ilunlunod mo ti padam a tao? Madi ti kasta nga aramid. Iso apang nga asim ko Manang. Baliwam ko man ti ugalim. Liklikam ko man ti agilunod. Kan agidadanas, no kasta nga dakaguram. Ading ko. Agbaliw kan, Manang Aida. Saan arumbang nga idadanas mo dagiti manggurgura ken ka tapno mabalas mo laang ida. Laglagipan tayo kuma at ikabilgan apa nagbalas iti nagbasol kan ka ket ti pamakawan. Papagayam di tanti nagibusan ti may sapay apa kasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biyang. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Mark Molat. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami tin kay panantarabay. Nainbag nga oras kada kayo ang